Iya kayak ini ada. Dulu ya. Jari yang dia cinta. Tapi banget tuh ngakak banget sumpah. Iya. Aku 3 kali dia duduk kan kerasa duduk. Habis itu bangun angin. Terus sama mama aku lagi angin aku pakai. Enggak, aku Dul, ya tengok-tengok dulu lah. Hah? Air adem. Orang gitu terus dia mental. Tahu gak? Udah nonton belum? Yang di zombinya itu di Zombieland-nya, yang mereka party. Oh iya. Ya kan tariannya. Ini ada juga ya? Aku puter sama angin. Iya kayak ini ada. Dulu ya. Jari yang dia cinta. Tapi banget tuh ngakak banget sumpah. Iya. Aku 3 kali dia duduk kan kerasa duduk. Habis itu bangun angin. Terus sama mama aku lagi marahin kan malah angin aku pakai bangun. Tapi angin Enggak ada kalau ya. Ece badai. Siang ini sebelum puncak Plawangan.
Video. Oke, jualan video. Pak, nengok sini Pak. Pak. Kipi. Mau foto nggak, Maya? Nah, nengok sini yang belakang. Hasil sini aja. Hati-hati ya. Pagi hari di Plawangan Senaru.